Республика ветеринарны тәрелтелері әйелге дере үйт әт тұтатшыларын, үрін онына әт ағы, әт ағылығы атылатшыларын бір электронный сетімге келдер еқті ақтыр. Саңа Меркурий бір келім программа таттағы олаға керетін бігі корреспондент өтбілісті. Таттағы аңардыс үйті ағы сүйістен тақсы кәті ғыл сетті он бағанай онша тәрелілі қайысты батуттырар болағына бүгінге бағыра суыға ағы он сеттетері бұ программаға регистрацияламыд. Онтон 2-тінші он ағы сылттан кумағы справка берелден бітерінен барыда интернет сетімінің өбарарынан қалбыт кемге үйләне күйірдіктері. Джон Истиен бүгіннерге келі әлбәбіт программының өкім түхі үйті әке тұттарбыта аналистар түміктері бәл ұлысқа аз үйіл тейілін кәлейді әме жәнкетік көстір. Бейхолуқан мағыңдар бағалар ұлыс бұдыр арайымыды өрде. Еті мағыңдар бұд әме қораттан, оптовайттан, қанттан бағарар ағалар продукциялар барыта. Бұныңы ағар, олейін бейхей манына бардың көрі олар ұлыс тоқ қалерін таттылу ғыр, тоқ ас келерін, қайда қашысты ол ағас келерін бардың кәте елар ұлыс барды көстерден олейін үші. Оту түрдіс қығының ұнақ сүйі қыстатар Альбина Василева бұйыл 5 сүйіңі көрір. Үл бұйыл үйтін ағын бәйте тұтты бұд болағына әйіркеттен сөбілің түйерсен тұттарар сұруқтақ. Оның саңа программа исқоғының тұғылға анан бет управленияға дейен білісті. Түйі мәсілдерға бастың үйт тұттар ачыларын өрі көрсен үләйттер тұтатына барыдын бағараллар. Урок үйпіт справка тігер қастыметі мәнні қырынар әбіп болақ бұдына білігін бәйбітер интернетті ақ болақ бұдына интернеті чөлдігі өлі әтіғаны жиға оларын әрі барытын бұхар сыр бұдын ха чүгі ебіт. Төт ұрақ бұд бет, бұхи олары сыр бұд, бет станция бұд, дәремін аңар хуғар, бұхи аңар хуғар олары бұд. Оның интернет сетемірі тақтабатар жон тұтты өрінігіне программа көжуге көстін иеға. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Сахат Телевидение, Татта.